Ey, malɛ, malɛ, jakä mal kä Nuer Online TV channel. Ɛn dämandun ni Cäŋ Kuɔth Nyak ce̱tkɛ mɛn lɛ yɛn a ŋäcni wän. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, dee ra cum di thop ɔ kɛ kui̱ matkɛ. Mat ɛn go̱r ni wä dee lar ni ri kɔn lan Nuɛri, kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mɛ cɛ liŋ ni wä ci na rual rɛy luaak Kuɔth. Min dee kulɛ lar mi rual yɛn ni kɔn lan Nuɛri rɛy luaak Kuɔth Gambɛlɛ. Kɛ kui̱ mal kɛ mi naan go̱r kɛn wä dee lar rɛy Nuɛri. Yɛn kɛ yɛn i̱ ti mɔ, ce̱tkɛ cäät kɛ do̱r. You know, mi kɛn yɛn i̱ ti kɔn ku mal ilat mi dɔ̱ŋ kɛ yɛn kulɛ te gagaŋ kam mi kun. Ɛn guiɛn ni wä dee tuɔɔk, guiɛn ni wä dee mal dee thin, ci mal jɛ dee thin. Ɛn mɛn ca lat wä cia ti kɛ rɔl kam ni kun, min kɛ kap ithiak, cuar do̱r, cuar jɛ dääk, lat kɛ lat lɛ yɛn wä ni kui̱ mal kä. Nööŋ ni mal kä mal. Min thin la ŋuan ni ti ŋuan luŋ ti lat ni wä ca ŋuan ca dee lat mi tëëk mi ci tuɔɔk ni mɔ ɛ rɔŋ jiɛkɛ. Mi tuɔɔk kɛ ŋuak, wa la wä ni kɛn kɛ jiɛk mi ca kɛ la raar, bɛ cu gɔaa, bɛ cu amɛ gɔaa. A dee kulɛ jiök nɔ nɛnɛ. Kamdun kä Gambɛla rɛy wecdan, kɛ kui̱ luäk kuthni, kiɛ kɛ kui̱ mal kä mi lat kɛ luäk kuthni, a teni mal thin cuadun dääk. Min cä liŋ kɔn ɣöö rual yɛn kä rudun, kiɛ dɔ̱ŋ cɛ wä ni kɔn dee naar yɛn, rɛy mal kä rɛy luaak Kuɔth, nɔmɔ ciɛ cuɔ̱ŋ. Ta̱a̱ dan ɛn ca jɛ liŋ jɛ. Bɛ jɛ mɛth, ɛn mɔ nyuth jɛ guan ɣöö ci Nuɛr ci kɛn dee tekɛ mat kiɛ thilɛ kɛ mat. Min nyɔk car thi̱n bɛ gɔaa kɛ duɔ̱p dan di run mat kɛ jɛ kiɛ di ŋuan jɛn a lat kɛɛl. Jɛn an go̱r di nyuak kɛ jɛ kɛɛl. Ɛn ban nyɔk jɛ kɛ mi dɔ̱diɛn, tëëkɛ lɛr bä nyɔk kui̱n ɛ gua̱th ɛn bi ban mɛ lat jɛ kɛ kui̱. Nɛn kɔn tin ci lɛ tiɛ jɛ tekɛ rual kɛ kui̱ luaak Kuɔth, kɛ Gambɛla. Dɛr kulɛ la luäk kɛ nhɔk ɛn rudun cuadun lo̱k, cuadun nyier. Nɔ, jɛn an go̱rä, bɛ tɛmɛ.